Abem ho nadu am? Nang YouTube bol khoh ngailou. Nasei ding dol, nabol ding dol kibol ta. Ijat vei warning kapeh ding ham? Next a chu. Nangah ding ham kiti a nan kivet lhah lhah le, nangah dih lou. Na umna, na in kisan. Hello guys. Tunia in seikhom diu chu. Content a jong chu namu diu ahin. Jongle, hiche chungchang thu chu neokhat kan sei nom in. Hitia seat gahol a, ahilou le mi phatmona gahol jong kahi deh pon jongle, hiche athu achungchang chu neokhat kasei nom jeh a chu kan sem hin tin video hi kipana pana chaina chan in vetpeh diuvin, amasapen in Pathen min kan temin. Amasapen in hiche channel a nahung lut masat pen hile, like, share, subscribe nabolpeh dingin kahung tauve. Ipi ipi hile, kipat masang un gasim doh utin na, message chu. Hiche message pen hile, a latest pen kan la ahin. Hiche masanga eikithot ho chu hiti chun kamo koi koi in, hivanga chu screenshot kana bol ho jong chu phone memory full jeh chun kana clear kha jin, number chom chom a hung ji hi jeh chun ipi hile latest pen chu khatvei simdohna ganei tia. Nangpa hi ijat vei neiseisah got ham? YouTube a namel kamu kit le phalou ding ahi e, atin na first pen ahi, tin le a second na chu. Achang jom nadu am, abem ho nadu am? Nang YouTube bol khoh ngailou, nasei ding dol, nabol ding dol kibol ta. Ijat vei warning kapeh ding ham? Next a chu. Nangah ding ham kiti a nan kivet lhah lhah le, nangah dih lou. Na umna, na in kisan kahet chu. Nan bol kit le naneh atui ti hi na. Iham tia chu thu ho hi midang in an het uva ahile phalou ding ahi e o. Nangah ding le ngah lou ding nang khut a kingam ahi atin na. Hiche chu ahin na. Tua gihna eikinei nei jing pen chu, hiche pen chu ahin. Hiche thum vei, li vei lang ahitan, hitabanga hung kikhat na hi. YouTube ngah ding kan sei jou va, YouTube ngah ding kan sei jou nunga da, ahap tikit hoa pana chung kipan ahin. Hiche chun call khat vei hungin, hiche call a hung kisei chu ahile, kan destroy ding ahi na. Nangpa hi kan destroy ding ahi, atin. Hiche chu phone chu that kit pai in. Kei jong chun kanung call kit na le chun, ka number chu kiblock in. Le ka loite khat koma ka call sah le chun, hiche number jong chu ama unknown number jong chu kiblock kit ahin. Phone number pen jong chu hoilai ipi ti ham ti jong chu kahe dih pon. Hiche chu aki call doh jou dih pon. Hiche jou va chun message hung kithot kit in. Ahile tua isim doh ho tabang mama chu ahin. Chang chun number chom chu ahi kit in, ahivanga thusei chu related ahin na. YouTube nangah ding ham, nangah lou ding ham ti bou chu ahin. Nang bol ding, nang sei ding ima umpoi. Ahilou le, nangah louva video thah nan sem kit na le, ti ho chu tamtah hung um in na. Gihna tabang hin ini khat in. Ahile, hiche jou va chun video hi ka upload jouse hile, hitia chu ahin sei ji ahin. Hiche chu na in na lou jong kahet ahi e, ti ho jong chu asei in. Ka in ka lou jong chu ahet ahin. Ahivanga chu ka in ka lou ahet vanga chu, ipi ti ham, pasal tahtah kisa hi a le chun, hung hen lang, i khat a le chun, i koma hung, i personal problem ahi a, ei chunga lunghang ahi jong a le hung hen lang, alunghang na chu i komin sei tahtah u na. Hitia message hoa ki khat ji a, abul abal jong imacha umlou a. Ti ho tabang hi anop poi in, ahahsa in, seibe jong kahe deh pon, ken jong. Hiche jou va chun, tua message isim doh pen chu ahin, hiche pen jong chu, khatvei nilhah a video thah kasem nilhah a chu hung kisin ahin. Hitia, ahung kisin jou jou va chu ken jong message tua akisin na pa tick mark ni kipe green line hung um ji ho. Hiche pa ho off kabol a, hiche chu kavet na, ka text kit na le chun WhatsApp a chun ei block pon hijongle, call a chu kabol kit na le chun call a jong chu hiche number a jong chu eina block kit ahin. Hiche jouva chu message a chu koi ni ham, ipi thu ham, ipi kasuhkhel ham tia kasei a le chun, imacha jong ahin sei deh pon. Seikhel bolkhel inei tah jongle na, kam khat kam ni beh in, in hou hen lang. Ita, ipi jeh a YouTube kangah ding chu nahi ti dei ham, ti jong chu ken jong kahe deh pon jongle ita, nop nop phat na ita kihousehna, idei dei kiseipeh jing ti, pasal cheh cheh hi a le chun, nang jong nei mun lang. Tengle, itobanga kimuto a, itobanga nachunga thil ase kabol kha hi jonga ngaidam thum ngai jongle kathum thei ahi na. Hita ti khat sanga chu, nei dei phat le, message kithotna dei dei kisei khum achang bom, achang jom, achang bem, tia kivetsah jing ti ho chu na pasal jong pasal hoi pon. Hijeh chun, ita gihna nin nei nei sangin, hung in lang, tengle, nei hung mun lang, ipi kasuhkhel ham na. Ahilou le nadei lou bang, ahilou le namah bang thu kasei doh kha ham. Ahilou le na insung mite a dia phalou kasei kha ham ti jong chu nasei thei na. Ita gihna kibol bol jing kiti chu, eia din jong anom pon na, kei jong kalung hang mama jing in. Bu jong kadu ji pon ajeh chu, ka imut jong hi nom ji lou ahi ajeh chu. Lungthim setna, ahilou le lungthim nopmona kinei jin ivah doh jongle, ilunggel khat a chu, ivah doh jongle, ajou khat le munthim a kaum pet na hin, tobang tobang lunghan na nei hen lang in vo jongleu, ipi kibol thei ding ham na, kihatmo toh ahile chun, ti ho po kagel jin kalungthim anom pon tulai hi. Video jong athah jong isem, sem chu kisem nom ji vanga in sem a le chun lungthim natna, ahilou le, ita in text kit ding o, ahilou le ipi ahin sei kit ding o, lunghan kit ding o, ti ho jong hi akigel jin lungthim, kalungthim chu anom pon jongle, kangah lou got momo hitan che ngal ngal chu kiche jong pai thotho ding ahin. YouTube jeh a hing kap lih a hing tha jongle ka in le kalou jong ahet ahitan jong in tha jongle ipi jong, ipi ba kilo ding ham na. Jong hi kasei nom in. Lunghanna anei a jongle YouTube hi eingah sah da hen lang na. Personal tah chun hi jong eikoma hung sei hen lang. Le vang chun chu, okay, khoh poi. Alunghanna adei lou bang ibol kha um a le chun, en jong hetthem thei ahi na. Ti chu kagel in. Tin le einam sunga na tobang hi kei bouseh hin katoh hi din katahsan pon, midang jong atoh tamtah um din katahsan in. Chu tobang hi bol lou din apha in. Mi career khat nasuhset jeh a, ahilou le mi thanopna khat nasuhset na chu nang ipi kipana nanei ding ham na. Ti jong chu gel thei khop set ahin, hiche tobang hin, message a in thot jin, kalunghang jin, eijong ilunghan jeh a chu thu ngailou tahtah isei jeh a jong chu ama jong chu khoh cheh cheh, ahilou le ikhat cheh cheh jong himai thei ahin na. Jong chu alunghan a jongle, en jong ilunghanna, ahilou le iphatmona jong chu kisei ding. Aman jong lunghanna aum a jongle chun, iseikhelna aum a jongle chun, nadei tahtah ham, YouTube nangah ding tam kiti a, ibola nangah lou ham. Achang jom nadu ham, chang bem nadu ham kiti jeng ti ho bang chu na, anom pon. Eimi Kuki sung hi na, kalunghang ji ta chu kei. Mi comment, bad comment nabol uva, nei khat uva jongle chun, eia dinga chu, anom ji lou hijongle, chu bad comment ho chu aum lou thei lou hi, tia chu, apha lang lang a ikigel ji hin na. Public figure khat hi a, ahilou le public a ikhat ta kimang khat hi a, ikhat hinkho man hi thil nom lou tah ahin, hahsatna hi tama tam e, mi nei hetthem peh lou khat hi na. Ahahsatna tam dan dan hi, tunin kisei jong kisei jou lou ding ahin. Mi lah a mi lai a i um jongle, min hiche khu nei mu kha dem, ahilou le hiche thil phalou kabol a khu nei mu kha dem na. Ahilou le, ita kampau phalou kasei doh a jongle, min itobang eigel dem. Ka kam khat, kam khat mai mai kakeh jeh a jong chu min eivet da thei hi jeh ahi na. Ahahsatna hi tamtah aum in. Tin le mi bol bol, ordinary hon, a thil abol bol chu en kimo bol thei lou ahin. Sum le pai jong nei ngai in tin le von kivonna ho jong ahin, hiche ho jong hi. Phatah a maintain tu ho hi poimo ji ahi. Public figure khat hi a, mi hetthei khat hi, hi thil nom lou tah ahin. Hiche na kal a chu, ale lang khat langa bad comment ho, hita tai lou le, chom chom ho na, chu aum lou thei lou, ton kisei tan tin hijongle. Mi khat kailhuh teitei, mi khat lhuhsah teitei, ahilou le mi khat chu athil bol nom a kona chu ipi ham khat ga seisetna, ahilou le gihna ham khat ga nei a, chu chu ngahsah teitei ti ho. tobang jong hi tamtah hi um da pouvin na. Hiche ho tobang hi bol lou ding ahin. Ka lungthim vang chu anom pon hijongle, hol jong chu holdoh deh pong kati. Ahivanga chu ama chun ipi ham khat, midang ki involve ding jong kanom pon na, asei tobang a chu midang koma nasei sona jongle ikhat ding tin jongle. Hichu kei ken a risk kilah tang katin. Koima chan ei boipi intin ahilou le, ei holpi intin ti jong ka ngaicha poi jongle. Keini kikah in nikho khat teng le kihou theina jong hung um kit intin. Koi ham jong chu akihedoh deh nai pon jongle, an kihedoh phat na le chun aman jong, tobang tobang hi kaseisetna jeh a, tobang tobang hi anti mai thei hin. Chuchu, chuphat chu ngah jing ding tin. Hi, kiseisetna hi pailhah lou a, ahilou le tobang hi pailhah lou kah chu va chu, inam sung jong khangtou lou ding ti chu kan sei hin tin. Ipi pi le, neokhat share kan bol hi in, kho jong kasa deh pon kei chun vang. Adei dei ni dei dei kisei hen lang hile, kho jong kasa pon, tin le, pu jong ka pon a pon. Ka bit jong a down, khat vei vei vang chu a down ji in hijongle, atamjo hi ka bit jong a down tapon. Min ei bol chana chu hat cheh cheh ding ti hi motto tobang a kanei hitan cheh ahi. Malam juna chu che jing ding kahi e ti chu achaina kan sei hin tin. Achaina pen dinga, hito tobang hi ha bol behseh ding in apha pon. Kei chunga nabol u hi achaina bol hisah tauvin lang. Midang vang ta, nangaisan uva le chun lim kilah pi uvin lang, ahilou le nangaisan uva le chun, achadonna ding khat beh pe tang o na destroy sanga chu. Ahilou le nakai nem a comment hoilou tah tah ahilou le, gihna ho nabol sanga chu apha phan hinkho mang in lang tin le kivop pin lang. Ahilou le a in jong gachin lang, bu jong gane tang o khoh lou pi a. Ahilou le ana in in jong bu nen jong kouvin khoh poi na, nangaisan na le chun. Mi ngaisan a i engset man a chu i dei dei hi bol jing ding hi poi. Hiche hi nahet them cheh diuva kan sei hin tin. Koima chu achamkim a kium pon, ei jong kichamkim pon, mi jong chamkim pon. Mi jouse chun asei khel jong hung um ding, tin le asei khah jong hung um ding, asei khel na bou chu i pehcha uva. Hiche a chu mi i attack uva, ahilou le mi kailhah uva chu ipi ho i tutna um diam na. Hiche sanga chu nam khat hiuvin, tin le ucha hiuvin, ucha hina jeh uva chu, i thilbol khat chu ase apha, ahilou le aphalou apha ti ho chu, mi khat in ahin bol ta jongle aphatna pa chu, chupa hon chu hu, thu khat sei in ngainom um tama, ahilou le, chu tobang hin thil asei in, ahilou le aseiset jong chu, alunggel na, agenthei behseh jeh a asei kha hinte, ahilou le, alunghan behseh jeh a asei kha hinte, ahilou le akammo jeh a asei kha hinte ti ho hi i kitop them jo u hi apha in na, chua chun, itobang a message hung lut kit ham ti vang chu kisei thei pon jongle, lhakhat lang val ahi tah jeh hin, ita naran tobang in kagel tan hijongle, tunia hin, namite koma tobang hi kan share ahin, kihilna thei a manpa joh hi kadei joh ahin, hiche chu ama kachunga lunghan a le chun, alunghan na chu aman jong, nikho khat teng le seidoh thotho ding ahin, ahin seidoh louva, ei thipsah na le vang chun chu apha cheh hin tin na.